a installé un coussin gonflable sur le volant. Maintenant, les véhicules sont tous équipés de coussins gonflables au niveau du volant et au niveau du passager. Il y en a un peu partout dans le véhicule. Ça dépend des sortes. Fait que là, ce qu'on veut, c'est qu'on va vous montrer une petite démonstration. Il n'y a pas des yeux trop longtemps parce que vous ne le verrez pas. Ça se déploie rapidement. Correct, Dominique? Oui.